Berikutnya adalah soalan PSE. Find the value of PQ and R which make the ellipse 4x squared plus y squared plus px plus qy plus r equals to 0. Touch the x-axis at the origin and passes through the point 1, 2. Jadi, dia dekat di sini, dia tak bagi kita equation, dia bagi kita equation with unknown. Jadi, kalau biasa kita akan buat standard equation supaya kita tahu centernya kat mana dan sebagainya. Tapi kali ni nampak macam not enough info. So what we do is kita cuba sketch dulu untuk dapat gambaran apa yang dimaksudkan dengan soalan ni. Okay, jadi katakanlah saya akan cuba lukis di sini apa yang dia cuba sebut is ini bentuk ellipse dan dia kata touch. Right? Jadi kita cuba lukis apa yang kita boleh dapat. Jadi saya akan lukis ellipse yang touch x-axis. Jadi saya kena ada x-axis. Saya kena ada x-axis dan saya nak lukis ellipse. Okey, saya lukis ellipse. Saya tak tahu dia horizontal atau vertical. Jadi saya lukis dulu dia vertical sebab mudah saya nak bagi nampak yang dia touch pasi X. So ni pasi X. Alright. Dan dia touch ni dekat mana? Dia touch dekat origin. Ya, bila dia touch dekat origin maksudnya sini saya tulis ni sini kosong kosong. Kalau di situ kosong kosong, kalaulah dekat touch point ni kosong kosong, ini membawa maksud bahawa di situ juga paksi Y pasti pass through. Ini sebab kosong-kosong kat situ. Jadi saya pun akan lukis paksi Y sekarang. Saya akan ambil paksi Y. Okay. So ni paksi Y saya. Ini kita ada paksi Y dan kita ada paksi X. Alright. Jadi apa lagi yang kita boleh buat? Dia kata passes through point 1, 2. Ni dia passes through point 1, 2. Ni kita punya paksi Y. Dan dia passes through point 1, 2. So letaklah di mana-mana sajalah lebih kurang. Ya. Oops. Jadi awak punya graf tak semestinya begitu seperti yang saya lukis. Ya, mungkin bentuk dia macam ni. Tapi dia still touch pasi X. Mungkin bentuk dia begini. Dia masih lagi touch pasi X dan pasi Y. So dia boleh dalam keadaan horizontal, boleh dalam keadaan vertikal, dan vertikal pun tak semestinya seperti yang saya lukis, mungkin di bawah. Tapi bila dia bagi tahu bahawa the ellipse tu passes through 1, 2, maknanya yang ini dah out. Yang ni dah tak boleh ya. Salah. Sebab apa? Kalaulah ellipse ni berada di bawah paksi X, dia tak akan passes through titik 1, 2. Okay, so yang ni dah out. Yang ni pun out. Okay, yang ni buang. Yang ni pun buang. So ada dua kemungkinan saja, sama ada bentuk horizontal ataupun bentuk ni horizontal ataupun bentuk vertikal. Either one. Jadi sekarang kita tak tahu lagi yang tu, so kita tengok lagi. Jadi sekarang kita ada dua titik, saya cuba nak sub. Dah dapat dah gambaran bentuk ellipse ni. So saya nak sub saya nak sub kosong-kosong dulu into the equation.
Jadi saya gantikan. So apa kita dapat? Kita dapat R sama dengan kosong. So saya tulis pada equation ni sekarang. Tinggal 4x kuasa 2 plus y square plus px plus qx equals to 0. Saya akan sub lagi titik yang kedua. Sub 1, 2. Dan gantikan tempat x ganti dengan 1. Tempat y saya ganti dengan tempat y kita gantikan dengan 2. Jadi apa yang kita dapat di sini adalah kita akan dapat 8 tambah Q tambah 2Q equals to 0. Jadi kalau yang tadi senang kita terus dapat R sama dengan kosong. Tapi kali ni nampak macam tak boleh nak selesai. Kita ada P dan kita ada Q. Jadi apa yang patut kita buat? Kita perhatikan kembali kita punya graf. Perhatikan kembali kita punya graf. Nampak gaya seolah macam not enough info. Sebab kita ada lagi 2 unknown. Tapi kita cuma ada 1 titik. So maknanya kita kena cari 1 lagi titik. Dan awak perhatikan di sini dalam sketching kita nampak paksi Y adalah paksi simetri. It means that sebelah kiri dan sebelah kanan is exactly the same. So maksudnya di sini kalaulah di sini titik 1, 2, maka di sebelah kiri kita akan dapat titik negatif 1, 2. Sebab apa? Sebab dalam kes ni paksi Y adalah simetri kepada elips. Macam ni kita tahu paksi Y simetrik? Sebab dia cross 0, 0 pada dia kata dia touch 0, 0. Ya, dia touch 0, 0. Dia touch x axis pada titik 0, 0. Maknanya x, paksi x ni adalah tangent kepada elips pada titik 0, 0. Alright, so maksudnya garis yang perpendicular dengan x pada titik 0, 0 akan betul-betul melalui center of the ellipse. Okay, jadi maknanya paksi Y ni adalah paksi simetri. So, bila kita dapat 1 lagi titik, maka bolehlah kita sub. Ya. So, kita akan dapat 4 negatif 1 square. Dapat 4 tambah 4 tambah 2P tambah 2Q equals to 0. So, kita dapat 2P tambah 2Q tambah 8 sama dengan 0. Jadi ini yang pertama dan yang kedua. Jadi saya tulis semula 8 tambah P tambah 2Q sama dengan 0. 8 tambah 2P tambah 2Q sama dengan 0. Jadi nampak macam mudah kalau saya tolak. Tolak 0, saya dapat negatif P sama dengan 0. Okey, so saya dapat P sama dengan 0. Alright. Jadi kita boleh guna mana-mana equation yang kita ada tadi. Ni equation yang pertama, ini equation yang kedua. So katakan saya guna 8 tambah P tambah 2Q sama dengan 0. 8 saya gantikan P So saya gantikan P dengan 0. Jadi saya dapat 2Q sama dengan negatif 8 dan Q saya dapat negatif 4.
So, sekarang saya dah pun menjawab soalan ini ya. Saya summarize balik. Therefore, P is 0, Q is negative 4 and R equals to 0. Kemudian kita ganti balik yang kita dapat tu untuk menjawab soalan yang berikutnya. 4x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tambah 0x tak payah tulis. Dan negatif 4y. R juga kosong, tak perlu tulis. So yang kita tinggal adalah 4x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tolak 4y equals to 0. Soalan diminta equation in standard form. Jadi saya pun akan buat completing the square. So y kuasa 2 tolak 4y adalah y tolak 2 kuasa 2. And again, don't forget to minus 2 square minus 4 equals to 0. Seterusnya, okay. Memandangkan kita lukis adalah ellipse, so kita kena pastikan standard equation dia sebelah kanan is always 1. So saya divide it by 4. Dapat x kuasa 2 tambah y tolak 2 kuasa 2 sama dengan 1. Okey, so sekarang kita dapat standard equation. Bagi yang tak nampak, x square ni maksudnya x minus 0 square. Okey, so maknanya kita tahu bahawa center adalah kosong 2 Okey, habis. Macam mana pula dengan jarak dia? Sebab tak ada apa-apa, maksudnya dia 1. Right? Minta maaf saya tak nampak ni. Okey. Okey, so sekarang kita nak cari dia punya foci. Maka kita kena cari C. C ni apa? C ni adalah yang besar. Tak kisahlah bawa y ke bawa x. Ya, kita akan tolak yang kecil. So kita dapat C square adalah 3. It means that C is square root of 3. Jadi kita patah balik dekat sini. Kita nak mencari koordinat untuk titik fokus kepada ellipse kita. Tadi saya tak tahu dia ni vertical atau horizontal. Sekarang saya tengok balik standard equation. Standard equation dia berada di dekat y. Ya, maksudnya memang betul ni bawah y ni 4, bawah x 1. Maknanya dia memang betul lah selari. Bentuk ellipse dia akan selari dengan paksi y. Jadi betul. Ya, kalau salah tak ada masalah, kita lukis balik semula. Okey. Alright. Sebab kita memang tak cukup info. Okey, seterusnya kita nak letakkan kita punya titik fokus kita. Okey. Maknanya ellipse kita memang betul horizontal. Memang betul vertical. Jadi paksi y adalah dia punya major axis, maka titik fokus kita akan berada di atas major axis. Dan kita dah mencari C. Ya, C adalah jarak di antara titik fokus dan center. Dan panjang dia, jaraknya adalah 3, square root of 3. Maka kalaulah di sini kosong-kosong, ya, dan jarak di antara kita punya
center dengan kita punya vertex adalah, kita tengok balik equation kita tadi di sini. Kita tengok sebab dia ni adalah vertical. So sekarang kita tengah tengok dekat Y. Okey, Y ni 4. Maksudnya jarak di antara center dengan vertex mestilah 2. Sebab apa? 2 kuasa 2 dapat 4. Okey. Saya letak di sini. So di sini adalah 2 apa? Di sini X adalah 0, 0, 2 Bila ni 0, 2 maka vertex yang di atas ni adalah X tetap 0 tapi jarak dia jadi 4. Okey. Maka kita punya titik fokus adalah tetap X nya 0 dan titik fokus koordinat Y dia 2 tambah 3. 2 tambah 3. Dan F di bawah juga 2 tolak 3. Tapi koordinat X tetap tidak akan berubah sebab paksi Y adalah paksi simetri. Okay, pada mana-mana garis yang selari dengan paksi Y, nilai X adalah tetap. Yang berubah adalah nilai Y. Begitu juga pada garis yang selari dengan paksi X. Okay, maka nilai X dia yang berubah-ubah, nilai Y-nya akan tetap. So, menjawablah kita soalan berkenaan dengan elips yang kita tak ketahui equation dia. Okey, terima kasih.